seo tráthnóna ag 3 a chlog ach deis eile anois an dara sraith de Ros na Rún a fheiceáil. Hey, níor ghá beag duit éirí. Ná rachaidh mé ar ais a luí tar éis bricfeasta. Wow, bhfuil tú ag dul interview? Seo an lá is measa i mo shaol. Ón Coiste Cróinéir Uí Bhán. Á Robbie rinne mé dearmad glan air tá brón orm. É nár mhaith liomsa dearmad a dhéanamh air. Bhuel, rachainn go Gaillimh leat dá mbeadh cabhair ar bith. Nó seo lá caithfidh mé dul tríd mé féin. Tuigim. Beidh cúram Mam orm an lá ar fad. Yeah, tá a fhios a'm. Brenny, ba mhaith liom nach mbeidh fhios ag éinne cá mbeidh mé inniu, you know? Beidh orm dul tríd ag míniú arís is arís eile. Yeah, ná bíodh imní ar bith ort, ní dhéarfaidh mé tada. Go raibh maith agat. Bíodh misneach agat. Cá bhfuil tusa ag dul? Cá bhfuil sé ag dul? Níl a fhios a'm. Go Gaillimh, seans. All right. Raibh tusa ag caoineadh? No, ní raibh. Slaghdán. Breathnaíonn tú go huafásach. Braithim uafásach. Téigh ar ais sa leaba. Nár bhreá liom é. Déan! Glaoigh isteach tinn. Ní fhéadfainn, bhfuil tú craiceáilte, Vanessa? Níl mé tinn. Nach cuma? Glaofaidh mise isteach duit más mian leat. Á, ní fhéadfainn. Bhuel, céard a déarfá leo? Rud ar bith. Is cuma. Ba cheart duit ag Peadar. An bí chomh maith sáite agamsa. Clamhsán, clamhsán, clamhsán. Sea. Ó ná bí béiceach. Hello, cé atá ag caint? Ó hello Vanessa, cén chaoi a bhfuil tú? Ha? Bernie? Ní bheidh sí istigh inniu. Tinn. Right, right, right Vanessa, slán. Cad tá caillte anois? Bernie. Á ní caillte atá sí ach tinn, ní bheidh sí istigh inniu. A Thiarna, nach deas an lá a phioc sí le fáil tinn. Agus an brú atá sa siopa orainn faoi láthair. Is céard tá uirthi? Morning sickness. Shílfeá go raibh a chloigeann ormsa. Ní hea, tinneas eicínt eile atá uirthi, tinneas pearsanta, a deir sí pé brí céard é. Á, sin créatúr, nach mór an trua í. Créatúr? Muna gabh muid na créatúir, ní bheidh sí istigh sa siopa. Liam, cad tá sa háit a sa siopa inniu anois? Ó, bhuel, ba bhreá liom é, tá sad, ach caithfidh mé schedule na Nollag a dhéanamh amach. Tá sad ó féin. Feicfidh mé sin. Peadar, cad tá duine eicínt eile sa siopa anois ina háit inniu? Bhuel, céard is féidir liom a dhéanamh, huh? Bhuel, tá sad go maith céard is féidir leat a dhéanamh. Peadar, an bhfuil tú ag iarraidh orm a dhul ag obair sa siopa nó nach bhfuil? Tá, tá, Sarah. Leana? Tá m'theanga caite a'msa anois ag iarraidh ortsa jab a thabhairt dom sa siopa sin. Agus tá dul amú mór ort anois má cheapann tusa, chuile uair a bhuaileas tinneas pearsanta an scraistín sin as Árainn, gur féidir leat fear a ligint ar shaoradh. Ó, Dia dhá réiteach agus ar chuir mé de chomhairleachaí ort. Anois, cé a thabharfadh jab sa siopa dá leithéidí sin? Bhuel, fágfaidh mé mar sin. Ach caithfidh mé cóta siopa a fháil chuile uair atá tú istigh an doras. Ó, gheobhaidh tú do chóta siopa. Peadar, beidh an travelling bank amach inniu. B'fhéidir nach mbeadh gá ar bith duit a dhul go Gaillimh. Tá 's agat féin an brú atá faoi láthair orainn sa siopa, tá an oiread stuif ag teacht isteach inniu anois. Nach é an banc céanna é ar aon chaoi. Right, bhuel, ach bhí an oiread screadach orm sa litir go raibh mé ag iarraidh deifir a dhéanamh isteach leis an airgead. Ó, cuirfidh mé féin glaoch orthu inniu, Pheadair. Is bean an fhágáil an t-airgead sin. All right, Sarah, come on, goile. Dia dhaoibh, a fhearaibh. Réidh sula n-osclaíonn muid. Chuile dhuine imithe abhaile aréir. Á, bhí oíche luath againn aréir, mar a déarfá. Tá an rian sin ort. Breathnaíonn tú go breá spréacharnach. Go raibh míle maith agat. Ní thug sé sin fá dear. Á. Níl uaim ach breathnú ar na seilfeanna sin. Ó, fáilte romhat. Mbeidh cupa tae nó caife agat? No, sa bhfíon atá mo shuim. Tá buidéal fíona uait? Cad tá ar fáil? Champagne síos go dtí Plonk Gearmánach. Tar isteach anseo. Is cad tá uait sin? Buidéal fíona, is cosúil. Tá sé ag dul suim ag an mbean eicínt. Ní nach spiadóireacht atá sé. Go bhfeicfidh sé an ndíolann muid mórán fíona mar tá tá an ghé ag cur isteach ar cheadúnas fíona. Gé? Gé an chaifé, Jack Hayes. Ó, ghé sin. Ba chóir go mbeadh an sáirsint ar ais againn faoin am seo, nár chóir? Ar chóir? Cén fhad a thóigeann sé ceadúnas fíona a fháil? Coicís, dá mbeidís sásta linn. Bhuel, bhreathnaigh sé sásta leis an áit nuair a scrúdaigh sé í. Yeah, is dóigh gur fitness of persons applying atá á déanamh Imrí anois dhom. Ní raibh ceachtar againn i bpríosún, go fios dom. Fíor, ach stíl mo bheatha. Ó, muise tá an lá sin thart, Jack. Tá's a'd nach bhfuil. Bhuel, má chuireann sé inár gcoinne, caithfidh sé a theacht isteach anseo agus míniú dhúinn cén fáth, chun go mbeidh muid in ann rudaí a chur ina cheart. Nach in é a bhí ar an bhfoirm? Ach más mise atá ag cur as dhó. Gheobhaidh muid cailín duit. An-smaoineamh. Más gá. Ah, just bhí mé ag súil go mbeadh chuile shórt réitithe faoin am a thiocfadh Tom abhaile. Ní bheidh anois, ar ndóigh. Beidh sé anseo amáireach. Ó, chuir Síle Nic Pháidín ar mo shúile dom. Níl tada ar an mbiachlár againn dos na feoilséantóirí, mar a déarfá. Nach bhfuil iasc againn? Is dóigh gur veggies amach is amach a bhí i gceist aici. Yeah, is fiú smaoineamh air. I ngrúpa ar bith, bheadh veggie nó dhó ann. Tá leabhar cócaireachta a'msa sa mbaile le Helen. Gabhfaidh mé abhaile ina choinne má thograíonn tú. Ah, níl aon deifir leis. Milseoga, céard faoi na milseoga anois? Tá an-bhrabach le déanamh orthu. Milseoga. Ach caithfidh siad a bheith mealltach. Agus sé an cheist a chuireann daoine orthu féin le milseoga ná an gcuireann siad feoil suas. Ó, sea. Milseoga a d'fhéadfadh duine a ithe le coinsias ceart. Raibh tú uaigneach gan Tom? Bhí mé, agus díomách freisin. Glaoch meisciúil amháin ó agus cárta amháin poist. Ní bhfuair mise an méid sin féin ó Phaddy. D'fhéadfadh Paddy teagmháil a dhéanamh leat ar an bhfacs, facs an chaifé. Dá mbeadh eolas aige faoi. Ar chuala tú an racket sin? Bhí mé ag ceapadh nach ndeachaigh mé ar ais a chodladh. Right. Cuirfidh mise deireadh leis. Do mháthair? No. Á chrikey. Well breathnaigh cad tá ann anyways, come here. Yeah. Fan ciúin. Oh, Vanessa. Tar isteach. Nár chóir duit a bheith ar scoil? Oh, no, tá saghas fliú orm. Níl. Tá tú ag meeteáil ón scoil, tú féin agus do chairde. Agus tá an raic atá ar siúl agaibh a mhúsclódh na mairbh. Tá Bernie tinn béal dorais. Hey Vanessa, má thagann tú isteach, déanfaidh muid pyjama party ó. Inseoidh mé do do mháthair fút, Jason. Tá tú imithe chun fiántas ó d'fhág t'athair. Féach nach n-insím di. Come back now. Cé bhí ann? Vanessa. Dóigh libh go bhfuil sí chun sceirn? Níl fhios a'm ach b'fhearr dúinn imeacht as seo. Yeah. Well, right. Gabhfaidh muid scoil. Yeah. Níl aon airgead a'inn. Second. Abracadabra. Ok, an chéad rud, caithfidh muid leis an éadach seo. Mar má bhfeiceann an seanchailleach muid, tá muid réidh. So, bhfuil an éadach a'd, an bhfuil? Gheobhaidh tú roinnt éadach thuas i mo sheomra, alright? Agus, eh, céard faoi na giobail seo le hÍmear daoibhse? Tá siad ró-bheag a'inn. Agus ró-thicky. Bhuel, eh, feicfidh mé cad tá ag Mam thuas staighre. Alright. Tá sibh ansin. Bhuel, seachnaigh muid sé chairde agus díolann muid, bhuel, pé fíon a iarrtar orainn a dhíol. Ní raibh mo sheilf riamh gan buidéal fíon a bheith dearg nó bán. Pé bith cén t-éileamh a bhíonns ar an Blanc i Ros na Rún, sásfaidh muid é, agus shásaigh riamh. Bhuel, teach piontaí sibh, a deir do bhean. Sea muis, an teach piontaí is fearr i gCois Fharraige, a mhac. An teach fíon is fearr freisin. Séard tá mé a rá go díreach, a chairde, ná nach bhfuil gá dá laghad le ceadúnas fíona eile sa mbaile seo. Tá mé cinnte nach ndéanfaidh ceadúnas fíona ag duine eile dochar dá laghad duitse, a Thaidhg. Bhuel, b'fhéidir é, ach dhéanfadh sé dochar don bhaile. Cén chaoi? Bhfuil fhios a'd an dream sin a ólanns fíon, tá lúb ar lár iontu. Níl siad ceart, tá's ag chuile dhuine é sin. Arty farty types. Dream a chaitheanns cannabis is araile, sin é a mheallfaidís. Mheallfaidís daoine a mbeadh ocras orthu freisin, sílim. Agus d'fhéadfadh rudaí níos measa tarlú, a chairde. Tá's a'd féin cén chaoi a bhfuil an bheirt, Tom is Jack, huh? Tá sé de cheart ag an bpobal iad féin a chosaint ar phlá éad. Tuairimí suimiúla, a Thaidhg. In ainm Dé! Ma. Ma! Ainm Dé, céard tá ar siúl agat? Bhuel, bhí cupán saor againn agus just. Tá brón orm, Mrs O'Connor. Bain díot na héadaí sin. Amuigh sa halla! A luaithe is a imíonn do dheaide, déanann tú é seo orm. Níor theastaigh uaim go bhfeicfí sna éadaí scoile muid, sin an méid a bhí ann. Cé eile atá sa teach? Morning, Miss O'Connor. So, ar tusa faoi deara an bhleagáirdaíocht seo ar fad, Mac? Anois beidh muid cruinn, Miss O'Connor. Tá muid anseo ar chuireadh ó Jason. Níl tú anseo ar chuireadh ó dhuine ar bith. Teagaim abhaile agus faighim thusa ar an settee le heisean amuigh, ceann eile leath-nocht sa halla agus tusa thuas an staighre ag robáil éadaí m'fhear céile. Anois d'fhéadfadh rudaí a bheith i bhfad níos measa, Miss O'Connor. D'fhéadfadh sé gur mise agus Jason a bheadh ar an settee. Cosúil le do chairde Jack agus Tom. Bog go bog é, Mac, níl aon ghá le caint mar sin. Yeah, bhuel ar a laghad ní bheadh gá mé seo a chaitheamh. Mac, tá tú ag dul thar fóir. Gread leat. Beidh mise i dteangmháil leis an scoil fútsa agus faoi do chara. Agus thusa, fan ansin, tá mise ag dul ag cur fios ar t'athair dhuitse. Breathnaigh, ní gá liomsa go sroisfidh gach aon seo aon duine. Tá mé ag cur fios ar d'athair duit. Cuir fios air. See if I care. Dún do chlab, Mac. So, sin é sórt cara anois atá agatsa. Bhuel, ná cur as sin. Tá mise ag dul amach anois chun glaoch ar an sergeant. Ná déan, Ma, maróidh sé é. Ha! Bhuel, ar a laghad tá an ceol stoptha. Agus tá na tinnis cinn imithe. Bhí mé ag dul as mo mheabhair. Cé sin anois? Muise b'fhéidir gurb é Peadar atá ann, ag iarraidh orm a dhul ar ais ag obair. Bhuel, ná bac leis. Imeoidh sé muna bhfaigheann sé freagra. Sergeant? Bean chraiceáilte ag tíocht anois, a Sháirsint. Rud éigin cearr, Rita? Cén sórt athair thusa? Gabh mo leithscéal? Cén sórt athar thú, a d'iarr sí dhíot? Bhfuil tuairim ar bith agat cá bhfuil an scabhtéirín sin de mhac agat ag an nóiméad seo, nó céard tá ar siúl aige? Scabhtéirín de mhac. Tá sé ar scoil, tá súil agam. Ar scoil? Chaith sé an mhaidin ar fad i mo theachsa. Tá clár ama difriúil aige. Ag mitseáil a bhí sé, agus mheall sé mo Jason-sa ina theannta. Seans nach bhfuil do Jason chomh macánta is a cheapann tú, Rita. Tá sé ag gabháil isteach sa bpub nó beidh sé ar Raidió an Phobail. Bhí siad i mo theachsa agus beirt chailíní in éineacht leo. Ag staidéar, b'fhéidir? Ah, staidéar mo leath deiridh. Ag dul suas ar a chéile a bhíodar, marach gur thug Dia isteach an doras mé. Ag dul suas ar a chéile sa Ní sheasann d'iompar mar sin ach an oiread leat féin, Rita. Is blackguard cruthanta an mac sin a'd, a Sháirsint, atá ag cur an dallamullóg ar an amadán atá a'msa. Ceann dána, b'fhéidir. Ní blackguard é. Bhuel, dhá gcloisfeá an chaint ghránna gháirsiúil a chaith sé liomsa, thuigfeá gur blackguard é. Tá mise ag dul ag glaoch ar an scoil anois agus tá mise ag dul á gcur ar an eolas faoi, a Sháirsint. Anois, b'in í an cineál mná gur cheart go mbeadh a hainm ar cheadúnas fíona, huh? Sergeant? Bí buíoch nach bhfuil clann ort, a Thaidhg. An tseachtain seo ar an Samhradh Linn, beidh muid i gContae Chiarraí, áit a mbeidh ár n-aoi-chócaire, John.